Tangshalo manai khone rkanai te khungsa malkhung no obate khlainani thangai pheljagai thangkha borok rkanai khungsa auto malkhung abo bai sagodu khoman kha khorokdok passengers patimung khwai thanani sonatola amchayo Tangshalo sakthar mungkore khoroksa auto driver ni bagai lahar patimungo klai sagodu khoman kha majra kore khorokdok borok kre ni manai khone rkanai te khungsa malkhung no obate khlainani thangai khwaini sonatola amchayo pheljagai thangkha borok rkanai khungsa auto malkhung abo bai sagodu khoman kha khorokdok passengers patimung ni yagulo sagodu khomanai rongno khwai hangko sakham nogot langai thangkha fire service ni adong rok khorokdok ni bisingo khoroksa chraite khoroknai college porinai sikli Phiaba kisi sani bagai langma chonani katikha borokni sakthar mungkore auto driver ni bagui no korei ni lahar pati mungo klainani nangkhatini borok khwaini simi biplop ni kokthum chini khora